Hi, this is Ngcobo 2010 Sharp Eye Channel. My brother, Sandawana kaBuyelo, ufeela kanjani ke Sundowns? I-Sundowns hlezi nijabulisa njalo. How do you feel as a Sundowns supporter? Sichazela naye game yayizolo ukuthi ufeela kanjani ngama results akhona. Okay, Mapholoba, asibonge mani ngomsebenzi omuhle owenzayo, mfo, kwakathi uNkulunkulu angakubusisa, uqhubeke ikhule, especially for thina ama supporters, izinto esizifunayo ukuthi kuzwakala izinto esifuna ukuzikhuluma. Nazo-ke. Yeah, so far iSundowns yethu ehlala iwina njalo. I know si happy, si happy, si happy. So far into engijabulela kakhulu, even noma abantu bangakhuluma bathe iSundowns the way idlala ngakhona ayibonisi kuba ngathi ayikho right. But mina into engijabulela kakhulu ukuthi whatever noma ingabe kukhona la kungokwalungi khona, but siyawina, yabo, silungisa amaphutha ngewin. 3 point, 3 3 point, game. Siya phambili and I'm so happy. Ngifuna ukubonga kakhulu, especially kuma coach wethu ayi2, bokunenkulumo eziningi bezijikeleza lana, ezifuna just ukucausa confusion. I was so happy ukubona ama coach wethu izolo abonisana, yes, abonisana after ukuthi Manqoba lapha, yes, after just babonisene kwaba nama goal. Ile nto esiyithanda singama supporters. We know exactly ukuthi ngaphakathi lapho yonke into i-right. Thina abantu yithi kuphela esi-assumayo, yabo, yonke into i-right. So far ama-result wayizolo sijabulile ngawo. Asiqhubeni kanjalo, Masandawana. Next game asithatheni game At the time, yeah. at a time. No, siyabonga kakhulu, mfethu. Congratulations and all the best in future. Thank you kakhulu, Mapholoba, siyabonga. Nazo.